Yes, we don come back again with another beautiful matter on our table. Yes, make we call this one beautiful matter. No be every time say we don come back again with another serious matter on our table. Today na beautiful matter, and body no weak us like idodo wey soak here today, but body sweet us like idodo wey dem fry very well. Make I say this one na the first beautiful engagement for this 2024. Ah, God o. We know say this 2024 na so so beautiful beautiful thing na we go dey experience for this social media. Yeah, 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 yeah. Because we don too see ayilelo things for this social media. As popular Nigerian gospel singer Moses Brace just engage his beautiful Ghana girlfriend. Yes, you hear me well. Na Ghana na the babe for come. And if una see the babe, see, I no wan talk too much o. Na the video of the engagement na dey play for the screen so. See, no cap, I watch this video more than 20 times yesterday. Why? Because of the beauty of this lady. Ha! Ghana people, una get women for una country. This lady na dem dey call create, like, the day wey God create her, I no know how e take create her. The beauty, e dey spark. You no go fit scroll pass this girl picture for this media. Organic, natural. Hair na natural, face na natural, body na natural, everywhere na natural. Like, ah, this Moses Brace, your eye, e be like say you, as you just dey sing better better song, na so you like better better thing. Ah, na so before, na person wey dey work for God, you dey praise God, God go come give you ayilolo something. E travel all the way from Nigeria to Ghana, direct go collect a beautiful apple. My people, according to Moses Brace, he said, "Thank you for saying yes, love of my life. I have obtained favor from the Lord," with emoji of tears. Una know say anybody wey find love, e find good thing, and e obtain favor from God. Hey, in case if you wan watch the full engagement party, e say, "Get your popcorn and watch everything on my YouTube channel. Full video of my surprise proposed engagement in London. Now live on my YouTube channel at Moses Brace." Hey, na London dem even engage you. Na London, no be Nigeria. Hey God o. See how everywhere dey sparkle, dey sparkle, dey sparkle. Ah, Nigeria o. Dem collect this one from our hand, dem collect am, but no problem, no problem. Ghana and Nigeria na the same thing. Yes, na the same thing. No be people dey go marry oyibo dey come. So what are we talking? Na the same thing. Na still our own. So una know say for this social media, savage commenters, dem must talk. Twitter, dem must tweet. X, dem must X. Na one of our aunty come say, "No 500 million wig, no makeup, no jewelry, no designer clothing, no Instagram clout chasing. Just a girl chasing Jesus and her career. Congratulations, Moses Brace. Ghana truly won Nigeria in this one," with emoji of love. X user reacted to Moses Brace engagement. And na truth. Ghana, e won for this one. Every time, no be Nigeria go dey, go dey. No, no, let's give this one to Ghana. Ghana, una win us for this one. Una come collect our Moses Brace from us. Hey, God o. When some girls dem don dey hype this our uncle sis, dem no know say this our uncle, where e eye dey na another place. E cross border, go collect am. This one, e no just, e waka far. Meaning, e dey ready. This one no be omomo play. So right now, make una dey prepare una dancing shoe and una wrapper and una igele. I don't play because it's about to go down. So my people, these two beautiful people, they are just too good together. Like, the lady, if I just look at her face, it go remind me of actor John Dumelo wife, wey dem still engage. Na so the lady still look beautiful, natural, black, beauty, ebony. Wait o, Ghana, eh? If their women wan just fine, dem dey fine finish. If dem no wan still fine o, you go see am say, "Ah, this one na ugly musheshe." But Ghana get beautiful women. Ah, especially the skin color, na just something else. See am. Nothing. Who talk say natural no dey sell? Can you compete with natural? Eh? See, no let any man deceive you say natural no good o. You see men, Real men dey like natural something. But sorry, I no dey say if you no be natural, man no like you. Just like they say, one man poison is another man food. But for Locom, nobody can compete with for Locom. This girl indeed is an angel and is beautiful. And I pray, may God Almighty bless these two couple here and everything wey be say they wish for. See the girl, see the eye, see the sexy eye. No wonder, this our uncle like better thing o. See the eye, see the sexy eye wey the girl get. Oh boy, tall o. Like, na full package. Make I not say this girl is perfect. For appearance, is perfect for appearance. You know, sometimes you go say, ah, nobody is perfect. Some place more dey when e be say, you know, but this girl dey perfect finish. Kai! Omo, congratulations. I like this one. First engagement of the year wey e catch my attention. I never really talk about this Moses Brace for here before. I never talk apart from the time wey actress Ekene Umenwa take do her marriage and wey Dicky Favour take surprise her with Moses Brace song, wey e take kneel down, wey people take dey drag her, why you go kneel down for her? You just downgrade your husband for another man, blah, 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 nya, nya, nya. Na only that time I take talk about her, but I dey listen to e song, e gospel song, but I never really talk about her for here. Wetin e do I wan take talk about her na? Huh? But this one, I just dey scroll dey go, I dey see, I dey see. I say, wetin be this one? Ah, this our uncle is out of the market. Hey, ladies, it's art. If you dey look am before, abeg, divert your eye go another place. Somebody don collect this one. And not be just somebody o, na from Ghana. Our Ghana sister na collect this one. So make una leave a word of congratulations for the comment section. And thanks for watching my video. Keep watching my video, keep liking, keep sharing, keep subscribing. See you all in my next video. Love you guys and stay blessed. Ciao. Mwah.